Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tshwj xeeb yog peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau saum huab cua YouTube. Zoo siab hnub no kuv Tub Tsheej Lauj rov qab muaj caij muaj nyoog tuaj los mus koom ntsib nej nyob rau saum tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022. Hnub no kuv los ntsib nej yog yuav rov qab los mus coj nej thiab peb los mus kawm txog rau qhov yuav ua li cas nej thiaj yuav rub tau 4000 xuab moos lub sij hawm saib nyob rau ntawm nej tshooj YouTube sai li sai tau kom txog lub hom phiaj rau YouTube yuav qheb nyiaj rau nej tshooj YouTube ntawm ko khwv lag luam nyob rau saum huab cua. Yog li ntawd thov coj caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej yog cov tab tom pib yuav YouTube tiam sis kuj tsis paub yuav ua li cas ho los mus kawm nrog rau kuv nyob rau hnub no. Kuv tuaj yeem yuav qhia tau rau nej raws li ntawm cov ntsiab lus kuv tau kawm thiab kuv tau paub ua ntu zus los mus. Vam thiab cia siab hais tias leej twg tuaj saib tuaj caum nrog rau kuv cov video ntawm no lawm, nej yuav ua tau raws li ntawm kuv cov video kuv qhia rau nej thiab nej yuav tuaj yeem caum cuag txog rau nej txoj kev npau suav khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, qhov tshwj xeeb tshaj plaws ua ntej hnub no, kuv qhia rau nej peb nkag rau hauv YouTube. Nej mus rau hauv YouTube nej yuav tsum saib qhov twg video uas tias lawv yuav tso qhov xub xub nej txhob tshawb nrhiav saum no na, nej txhob mus rau ntawm no tshawb nrhiav. Nej nkag ncaj qha rau qhov YouTube los yog YouTube, nej taum rau ntawd nej mus saib txog rau ntawm uas cov video. Cov video yog peb yog Hmoob ces peb mus saib rau cov movie los yog cov video Hmoob xwb na, txhob mus saib txog rau cov video Nyab Laj los yog video txawv teb chaws. Nej mus saib txog rau cov video ua los rau seem uas yuav xav xws li ntawm nej tshooj YouTube ko nej cov video thiab. Piv txwv koj yog ib tug ua los mus rau seem dab neeg, ces koj mus saib txog rau cov dab neeg. Yog li ntawd piv txwv li kuv yog ua los mus rau ntawm uas kuv tshooj YouTube ces ua yog li ntawm hais los mus txog rau dab neeg, ces kuv mus saib txog rau cov video uas dab neeg no na, nej saib qhov no yog video dab neeg na. Qhov no video dab neeg, video dab neeg no hais li cas? Zaj video no hais tias yawm Tooj Nchais, yawm Tooj Nchais mus pab phim nyuj vais ua rog no na. Ces nej mus saib li no na, nej mus saib li no, nej saib txog rau ntawm qhov video no, nws kab lej ntaub ntawv uas tias kab npe ntaub ntawv nws qhov video no seb nws sau li cas. Piv txwv li kab ntaub ntawv no nws sau hais tias yawm Tooj Nchais mus pab phim nyuj vais ua rog. Ces nyob rau hauv nej tshooj YouTube yog nej tab tom ua los mus rau seem dab neeg, ces nej tuaj yeem yuav ua tau tus uas ntaub ntawv yog kab ntaub ntawv uas kab npe ntawv uas yog koj qhov video los yog koj daim nam dab neeg no na, koj tuaj yeem yuav sau tau yuav luag thooj txhij zoo tib yam nkaus li tus tib neeg uas yog tus phooj ywg no nws kab no thiab na. Koj sau kom yuav los xws li ntawd thiab tiam sis koj yuav tsum hais dab neeg los mus kom yog li ntawd thiab. Koj yuav tsum hloov pauv tag nrho nyob rau hauv koj zaj dab neeg no cov tib neeg los yog hloov pauv tag nrho cov tsiaj tej nyob rau hauv zaj dab neeg no. Txhob hais kom zoo li ntawm uas tus tib neeg no, tiam sis lub npe nyob rau hauv uas koj zaj dab neeg no koj yuav tsum hais kom zoo thooj txhij ib yam li tus tib neeg nyob rau hauv uas zaj video no nws hais qhov video ntawm no thiab na. Ces koj tuaj yeem yuav sau tau zaj dab neeg no lub npe dab neeg hais tias yawm Tooj Nchais pab phim nyuj vais ua rog txaus ntshai. Koj txhab me ntsis rau yav tom qab no na, piv txwv li zaj dab neeg no kuv yuav tsis tso vim kuv tso ces yuav txhaum nyob rau saum YouTube thiab. Ces nej los mus hloov pauv ntawm no na. Qhov no ces yog tus tij laug uas Hmoob Noog Hais no nws qhov video nws hais los mus txog rau seem dab neeg ces nws sau hais tias yawm Tooj Nchais mus pab phim nyuj vais ua rog hnub 18 lub 7 hli ntuj 2022. Ces tom qab no nej sau hais tias, nej ho sau yav saum no tuaj txog ntawm no ces nej sau hais tias yawm Tooj Nchais mus pab phim nyuj vais ua rog txaus ntshai tshaj plaws. Nej txhob sau txuas yav tom no na, txhob muab qhov no lej, qhov no los rau thiab yog nej sau tib yam nkaus li uas kab ntaub ntawv no ces nej yuav tau raug YouTube ntaus copyright los yog YouTube yuav muab nej qhov video ntawm ko tshem tawm yuav tsis tso tshaj nyob rau saum huab cua thiab. Nej yuav tsum txhab me ntsis rau qhov uas ntaub ntawv kab ntaub ntawv uas zaj video ntawm no. Txawm koj zaj video thiab uas tus tib neeg no zaj video nws yog koom ib lub npe tiam sis yav tom qab nws txawv lawm ces txawv ib qho me me, txawv ib khuv ntaub ntawv xwb ces nws txawv tag nrho zaj video lawm. Nyob rau hauv koj zaj video koj hais koj ntawm koj lub qhov ncauj los mus, koj yeej tsis yog hais tias mus muab luag zaj video los mus tso rau koj tshooj YouTube, koj mam hais ntawm koj lub qhov ncauj los mus xwb. Koj tsuas hloov pauv thiab siv lub uas npe, uas lub npe hais txog rau ntawm zaj dab neeg no xwb. Koj tseem txhab lub npe ntawm zaj dab neeg no ntau tshaj li ntawm zaj dab neeg uas xub xub uas lawv tso tawm no thiab. Ces kuv tuaj yeem ntseeg tau rau nej hais tias nej txhua txhua tus yog ua li no ces tsis ntev xwb kuv hais yog nej ua tau ntev tshaj plaws 10 video nej ua raws nraim li uas kuv hais li no. Nej mus saib raws nraim cov tib neeg lawv ua li no, nej ua 10 video kiag xwb nej yeej yuav muaj ib qhov video yuav tau raug YouTube lawv yuav muab nej qhov video ntawm ko tshaj nce nyob rau saum huab cua tshaj rau thoob plaws ntiaj teb tau saib tau pom tau hnov, lawv tuaj caum saib nrog rau nej ua ntu zus. Yog li ntawd lub sij hawm 4000 xuab moos yeej yuav rub tau sai tshaj plaws rau nej. Tsis tas li ntawd xwb nej tseem rub tau cov tib neeg tuaj caum tuaj subscribe rau nej tshooj YouTube tseem yuav ntau ua ntu zus tuaj thiab. Ib qhov tshwj xeeb tag tshaj plaws thib ob hnub no kuv muab qhia los mus txog rau seem uas peb ua rub txog rau 4000 xuab moos lub sij hawm. 4000 xuab moos lub sij hawm yog hais tias nej muaj computer los yog nej muaj cov uas desktop nej los mus saib ces ua ces haj yam yooj yim tshaj qhov no. Yog nej tsis paub ua li ntawd ces kuv hais rau nej hais tias nej mus rau hauv qab mus nkag rau hauv nej tshooj YouTube na. Piv txwv li uas kuv tshooj YouTube no, kuv nkag rau no kuv qhia rau nej xwb na. Peb mus rau tom lub Firefox. Nej muaj Firefox mas nej mus rau Firefox, nej tsis muaj lub Firefox mas yog lub no na, lub uas hluav taws cig cig no na. Nej tsis muaj lub no ces nej mus rau lub Chrome, lub Google Chrome no na. Mus rau lub no twb tau, tiam sis feem ntau kuv siv ces kuv siv nyob rau tom lub Firefox no. Kuv mus tom no mus thiab mus rau tom lub uas Google Chrome mus los zoo tib yam nkaus. Kuv mus rau qhov mus na, mus rau ntawm no mus, ces kuv mus rau ntawm, nej nkag mus rau qhov địa chỉ no na, qhov tìm kiếm hoặc nhập địa chỉ no na, nej sau hais tias youtube.com no na, youtube.com. Ok, tau rau qhov no na. Tib teg rau qhov no tas nej mus rau qhov trang chủ. Tas li no lawm nej mus rau saum no, los mus rau qhov Studio. Yog nej tsis tau kaij lub no na, nej tsis tau los mus download los yog los mus install lub no ces nej los mus rau qhov uas cài đặt no. Cài đặt ces txhais lus Hmoob hais li cas? Txhais lus Hmoob ces hais tias los mus download los yog los mus install koj lub uas YouTube Studio no na. Nkag rau qhov no nej download lub no los mus, nej los mus install lub no rau nej lub xov tooj. Tau lub no khiav tawm los mus tso. Lub no nws yog ib lub sib sib xwb. Ok, thaum uas nws twb download tau li no lawm ces nws twb yeej yog tias install tau nej lub xov tooj nyob rau hauv no lawm. Ces nej nkag rau qhov no, mus rau qhov bắt đầu, bắt đầu ces peb lus Hmoob hais tias pib no na, pib ua no na. Thaum nej nkag tau li no rau hauv no lawm ces nej mus rau hauv qab no na, mus tshawb nrhiav qhov video. Tshawb nrhiav qhov video uas nej xav hloov pauv ntawm na, nej cov video nyob rau ntawm no nej tuaj yeem yuav hloov pauv tau tag nrho. Ok, piv txwv li kuv ua ib zaj piv txwv rau nej, kuv hloov pauv txog rau zaj video no yog zaj thawj thawj na. Kuv yuav tso li ntawm 14 xuab moos los mus, ces tsis tshua muaj tib neeg saib, tej zaum muaj li ntawm 128 tus tib neeg tuaj saib xwb, tuaj caum xwb. Ces kuv mus rau ntawm no kuv hloov pauv rau nej saib na, mus rau peb lub teev me me tom kaum no. Mus rau qhov no, mus rau qhov chỉnh sửa video, mus rau ntawm tus sau ntawv no na. Ok, mus rau qhov no nej saib pom txog rau ntawm no muaj ib qhov hais tias thẻ danh mục bình luận, thẻ danh mục bình luận no na, nej nkag rau qhov no. Txhob mus rau cov saum no, cov saum no ces nws yeej yog thaum peb muab qhov video no peb tsa tawm ces peb twb ua yog yog lawm ces peb txhob mus rau saum na. Nej mus rau qhov no nej taum rau tom no. Ces ntawm no nws muaj ntau ntau na, nej saib na, kuv cov no ces kuv twb hloov pauv lawm, kuv twb tso qhov no twb muaj cov no lawm, nej saib ne. Qhia rub 1000 tus neeg tuaj mus subscribe rau nej tshooj YouTube los muaj ntau ntau cov thẻ los yog cov no peb hais tias, lus Nyab Laj ces peb hais tias hashtag no, tiam sis mas lus Hmoob ces peb hais tias cov no yog cov uas npe los yog lub xauv npe uas tias cov tib neeg nyob rau saum huab cua YouTube lawv yuav tshawb nrhiav, thaum lawv tshawb nrhiav rau saum YouTube ces lawv yuav pom koj qhov video na. Ces peb tuaj yeem yuav sau tau rau ntawm no, yog nej tsis tau muaj cov no kiag li no ces nej mus taum rau qhov no na, taum rau qhov xem thêm no. Ok, thêm thẻ no, nej taum rau qhov no na, teg rau qhov no. Teg rau qhov no nej yuav tuaj yeem yuav los mus sau tau rau ntawm no na. Piv txwv kuv sau hais tias dab neeg. Kuv ua los mus rau qhia YouTube xwb ces kuv piv txwv rau nej tias kuv qhia ua YouTube na. Vim yog kuv hais li no kuv hais tus piv txwv rau nej xwb, yog nej ua rau seem dab tsi ces nej sau rau seem ntawd. Piv txwv li kuv qhia ua YouTube ces kuv sau hais tias qhia rub nyiaj YouTube, rub nyiaj YouTube. Ok, nej sau tau li no tag lawm yuav ua li cas? Nej taum rau lub no na, lub no, lub uas fem no na. Peb lus Nyab Laj peb kawm tias lub no lub zauv fem, tiam sis lus Hmoob kuv kuj tsis tau paub thiab. Ces nej tib teg rau qhov no. Saib na, qhov no kuv ua tau yuam kev lawm, tib teg rau qhov no. Ces nej saib ne, nws tawm plaws los ua li no lawm, nws yog nws ib lub lawm na, qhia rub nyiaj YouTube. Nej kuj tuaj yeem yuav sau tau ntau ntau yam, ntau ntau kab ntaub ntawv nyob rau qhov no na. YouTube lawv tso cai nej sau rau ntawm no tsis tshaj li ntawm 500 tus lej cov ntaub ntawv nej sau nyob rau ntawm qhov uas thiam los yog cov hashtag los yog tus xauv ntaub ntawv uas cov Hmoob nyob rau saum huab cua YouTube lawv yuav tshawb nrhiav txog rau cov video ntawm no na. Nej sau txaus li ntawm uas 499 tus lej cov ntaub ntawv. Thaum nej los mus hloov pauv tau li no lawm ces nej los mus rau hauv, nej los mus rau ntawm no. Ok, los mus taum rau qhov no, tus uas tig rau qab no. Tib teg rau qhov no ces nej mus rau saum qhov ntsuab ntsuab no, qhov ntsuab ntsuab no ces nej taum liu no. Ok, yog tias nej taum tau qhov saum no, tam sim no kuv tseem thaij, kuv tseem siv kuv lub xov tooj no thaij lub uas plhu xov tooj no rau nej ces nws liu tsis tau na. Ces nej tsis thaij ces nej ua li ces yeej liu tau na. Nws liu ces peb lus Hmoob txhais tias cim tso tseg no. Tiam sis kuv tseem siv lub xov tooj no thaij lub uas plhu xov tooj no qhia rau nej ces nws liu los yog nws cim tsis tau tso tseg. Yog nej tsis thaij li kuv no ces nej ua ces yeej yuav cim tau los yog liu tau tso tseg lawm na. Ces dhau li ntawd los mus tshuav ib qib thiab, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau nej sawv daws. Peb nkag rau hauv, peb los rau ntawm no lawm ces peb mus rau ntawm uas tig rov qab los mus na. Tig rov qab los mus rau ntawm no. Peb nkag rau hauv no, mus rau ntawm qhov chỉnh sửa video no thiab. Mus saib rau qhov mô tả no na. Nej saib na, qhov no na, kab uas txhaum thawj thawj qhov mô tả no na, nej taum rau qhov no. Nej tuaj yeem yuav sau tau, nej txhob muab sau sib txuas li no na. Ntawm no ces nej yuav muab nej qhov ntaub ntawv uas kab ntawv uas nej sau hais tias nej qhov video ntawm ko ua los mus seem dab tsi, piv txwv li hu nkauj los yog li cas ces nej tuaj yeem yuav muab nws peb los yog muab nws lo los yog hais tias muab sau nws kab ntaub ntawv uas nws qhov tiu dej ntawd tso rau hauv qhov mô tả no thiab. Tso li ntawd tag nej txhob muab sib sau txuas pes daim li no. Nej los mus taum rau tus no, tus nkhaus nkhaus no na. Nej saib taum rau tus nkhaus nkhaus no. Tus nkhaus nej taum li no kuam nws tus lej no nws txav los rau qab no na, txav li ob theem rau qab, nej los mus taum rau ntawm qhov ib ob peb no. Taum rau qhov no tag nej mus taum rau lub thaj no, lub thaj no na, lub thaj no, taum rau qhov no. Ces piv txwv koj ua li dab neeg ces koj sau dab neeg, ho kuv ua los mus qhia ua YouTube ces kuv sau hais tias qhia ua YouTube, ua YouTube. Ok, txog rau ntawm no lawm nej tuaj yeem yuav sau tau peb lub ntaub ntawv los mus sib txuas pes daim li no na, tiam sis nej txhob sau li no, txhob sau lo li no na, nej sau lo li no ces tsis laib lawm na. Nej sau lo li no ces txhaum lawm, YouTube kuj tuaj yeem txais tsis tau. Nej txhob mus sau kom kem deb deb thiab os, nej sau kem li no ces tsis laib lawm thiab. Zoo li no ces tsis laib na. Nej yuav sau kom nws sib txuas pes daim li no. Sau kom sib txuas pes daim li no na. Ces thaum nej sau li no lawm, tau ib lub li no lawm, piv txwv koj ua dab neeg ces koj sau tau qhov no lub npe dab neeg lawm ces koj nqes rau hauv qab no. Ho kuv ua los mus rau ntawm uas qhia ua YouTube ces qhov no kuv rov qab sau ib lub zoo li thiab. Taum rau lub thaj no thiab rov qab los mus rau qab no. Ua YouTube. 2022. Rov qab nqes rau hauv qab no ua ib lub ntxiv thiab. Kho YouTube. Kho YouTube 2022. Ok, YouTube tso cai nej sau peb kab ntaub ntawv li no mas nws thiaj tawm thiab thiaj li txaus choj ceem na yog txaus lub hom phiaj ntawm YouTube, mas YouTube thiaj yuav muab nej peb kab ntaub ntawv no tshaj rau saum uas huab cua los yog ntawm nej qhov video nyob rau hauv qab qhov mô tả los yog qhov hais tias sau qhia hais tias koj qhov video ko ua los mus seem dab tsi piav txog rau koj qhov video no los mas. Peb kab ntaub ntawv no nej sau tau li no tag lawm ces nej mus rau, rov qab los mus rau ntawm no na, taum rau tus tig rov qab no, teg rau qhov no thiab, mus rau ntawm qhov lub ntsuab ntsuab no rov qab taum qhov no kom liu rau. Ok, npaj no ces nws twb liu lawm, cim tau tso tseg lawm na. Ces qhov no yog qhov uas nej tuaj yeem yuav los mus ua tau rub tau nej cov sij hawm saib nrog rau ntawm uas nej tshooj YouTube ko lub sij hawm 4000 xuab moos los mus sai li sai tau. Tshuav txog rau ib qeb thiab ib qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv yuav qhia rau nej, tiam sis qhov no yog qhov uas yuav tsum siv txog rau computer los siv txog rau ntawm cov desktop coj los mus ua. Yog li tsis ntev tom ntej no tej zaum li ntawm ib ob xuab moos xwb kuv yeej yuav rov qab los mus qhia txog rau peb tsoom Hmoob nej yog cov tab tom muaj cov desktop los yog muaj txog rau ntawm cov uas computer, nej los siv computer coj los mus kho haj yam yuav muaj, haj yam yuav kho tau zoo thiab haj yam yuav yooj yim rub txog li ntawm 1000 leej tawm tus tib neeg tuaj saib caum thiab nrog li ntawm 4000 xuab moos lub sij hawm los mus saib nrog rau nej tshooj YouTube. Kuv ntseeg tau hais tias yog nej ua raws nraim li kuv lawm, nej ua nto txog li 10 zaj video nyob rau ntawm nej tshooj YouTube ko xwb, nej tuaj yeem yuav rub ntau tshaj 1000 leej tawm tus tib neeg tuaj mus caum saib nrog rau nej thiab 4000 xuab moos lub sij hawm saib nrog rau nej tshooj YouTube ntawm ko tsuas siv txog li 10 zaj video nkaus nkaus xwb, nej tuaj yeem yuav ua tiav lawm. Yog li ntawd tsis yuav txog li ntawm ib lub hlis nej yeej txaus hom phiaj li ntawm 1000 tib neeg tuaj caum los yog tuaj subscribe rau nej tshooj YouTube thiab nej tuaj yeem yuav muaj tau 4000 sij hawm los yog 4000 xuab moos lub sij hawm saib nrog rau ntawm nej tshooj YouTube ko txaus hom phiaj rau YouTube qheb nyiaj rau nej tshooj YouTube kom sai li sai tau. Yog li hnub no kuv qhia peb tsoom Hmoob los mus kawm los yog los mus ua txog li no xwb, yog leej twg tseem tsis tau taub nkag siab zoo nrog rau ntu twg qeb twg no, hu tau tuaj nrog rau kuv Tsheej Lauj tham nyob rau tus npawb xov tooj 0776401146. Kuv zoo siab tos txais qhia nrog rau peb tsoom Hmoob sawv daws es peb mam rov sib ntsib dua nyob rau ib qho video qhia YouTube tshiab tom ntej. Ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus.